Okay, we've got to go to a sea, right? Yeah, Karina. Due west on 4th floor to find the gigantic. Just heal up real quick. Oh, hello, controller. You gonna be a problem? God damn, there we go. Alright. Paper sheet, abacus. Alright. Hey, what we got? Weak to gun. Yeah, all right. I'll take it. I'll take it. Why not? I mean, it's almost like it's 21 extra defense, and it's just a trade-off for I was weak to wind. This gains a strength, and it's just weak to gun. Yeah, I'll take it. Tank ring. Extra 20 HP, but I lose my strength. Extra MP. Yeah, I'll stick to my strength, honestly. I like my strength bonus. Sub apps. Oh! Well, these are good. Costly though, but they're good. Costly, but I'll take it. At least I can sell stuff if I wanted to. Alright, Karina is 4th floor in the west. How do I get there? So, 1, 2. Oh, so there! Alright. Do you have anything new for me? Oh, ところで. Oh.
Nihil and Anubis Stone. I know where to get those. Where am I, source-wise? Alright, so I've got a source of everyone here apart from you. Just gotta double check. Anyone with moves I wanna keep? Nope. The fact that I'm still unable to make Q because I haven't got that is kind of silly. What was going to give me the Agudine dude, I don't know if what's this one? There was something specific I wanted. It wasn't these two, I don't believe. There was something specific I wanted to put into that, but I don't for life me remember. Well, that's just horrific. I'm 42. Alright. Hmm. Maybe. That is a big magic boost. I might keep you for that. That's a big magic boost, sir. And it will come with the ice boost. Weak to find the lightning though, but we can make that work. That's also good. Also, I need that. Yeah, I'll figure out what I'm doing. I'll figure it out. Hello, amazed we even got XP for that. Gate search. Okay, this is a whole new world. We'll take that. フォルマサーチ発動。フォローしろ。Why y'all here? Why y'all here? What do y'all hope to gain? What do y'all hope to gain? Error installed started. Alright, well that's above me. Gate set.
Hey, the gigantic! あれが目的の艦か。静かに止まっているな。ローせずにミッションは完了しそうだ。I know, right? まさか、あの豚野郎が出てくるなんてことないよな。こちら作戦班、無事に到着のようだな。ターゲットの4号艦ギガンティックだが、映像で見る限り損傷箇所はなさそうだな。It's just been vibing here. ちょっと待て。艦の識別コードが、こいつはギガンティック号ではない。That was a fifth ship? What? 何?レッドスプライトによく似てるぜ。これなんじゃねえのか?人間のいない世界にこんな形の感染なんていくつもないわよね。識別コードおよび送信された画像の解析から感染名を割り出しました。この感染はギガンティック号ではありません。これはレッドスプライト号の原型艦である。Okay. ライトニング号。Fair enough. ライトニング号。これって新しい艦がシュバルツバースに乗り入れたってこと？そんな情報全く入ってなかったぞ。あと俺たちを救助に来たのか？何なんだ？この艦は国に所有されるものではなく、財団系組織がプライベートに所有していたはずです。Okay, so mercenaries. その点では。シュバルツバース合同計画の管轄外とも考えられます。しかし何の目的でシュバルツバースに侵入してきたのか、それは調査の必要があります。 So profit, if anything. なんだか怪しい雲行きだな。救助しに来たって感じはないように思えるが、どうなんだか。それでどうするんだ。強行突入して威嚇射撃でもやってみればいいのか。集めたシュバルツバース調査隊にしては随分下品で物騒だな。 Yeah, Jimenez be like that. あ、誰だ。こっちに戦意はないのだ。粗暴な振る舞いは控えてほしい。あなたはライトニング号のクルーですね。こちらはシュバルツバース調査隊レッドスプライト号。バカみたいよ。あんたが司令コマンドのアーサーだろう。だが個人は控えさせてくれ。うちのシステムに入り込まれたりでもしたことだからな。上官許可を出す。数名特使になるような人物を送ってくれ。付け加えておけば、君たちの事情はおおよそ把握している。合同計画程度にはね。安心して来てくれたまえ。ライトニング号の通信断絶されました。アーサー、どうする？彼らは敵意はないと言ってはいましたが、十分に注意して対応しましょう。有事に対応できる人員をもってライトニング号との接触を試みます。隊員ヒメネス隊員。 Of course, so the two that are here. そのままライトニング号に乗艦し彼らと接触してください。やっぱり厄介なことになったな。敵ではないようだが、俺たちには興味がなさそうだ。ともかく話を聞いてみるか。よし、止まれ。そこに立つんだ。They got black outfits. They got black out. I want a black outfit. That looks cool. 大佐、レッドスプライト号のクルー2名を連れてきました。いやー、ライトニング号へようこそ。Oh, you do not look trustworthy at all. You do not look trustworthy at all. And my doorbell just went off. Hello. Oopsed. There was no cut there. Don't worry about that. こんな地上を遠く離れた魔の地で会うなんて、前世で奇妙な因縁でもあったんでしょうね。
私、あんたがここの大将か。交渉人にしては口が荒いんですね。まあ、うちの部下もそういうのが多い。そのままで結構ですよ。私が当館含むジャック部隊を率いてます。ジャック大佐、皆はそう呼びます。スパロー、キャプテンジャック・スパロー、you say？ どうもジャック、今日はお招きありがとう。俺はヒメネス、こっちが一応調査隊を代表して来ている。バーバガバーヒメネス。おい、バガブ、お前はいいんだよ、静かにしてろ。ああ、すまない。部下として使っている悪魔だ。絶対服従で害は与えない。安心してくれ。悪魔と戦うには、悪魔の力を利用する。存じ上げていますよ。いや、厳しい任務の中、表敬いただいて申し訳ないね。しかも、ようやく脱出できそうだという佳境の時を迎えているのに。お前、どこまで知っているんだ？ Too much is the answer. You know, it's too much. 先ほどもお伝えしたのですが、皆さんが連絡を取っている合同計画と同程度の情報を持っていると認識してもらえれば結構かと。調査隊が遭難したこと、悪魔を使い悪魔と戦っていること、空を飛び交う情報を傍受しても差し障りはないでしょう。話が早くて交渉係としては楽になったがな。あなた方の情報があればこそ、私たちは事故なくシュワルツバースに侵入できた。その点はお礼を述べておきます。ですが、お互いで共同戦線を張るかとなれば、それこそこの場の交渉議題ですね。主導権はそっちにありそうだ。要件を整理して言ってもらえるのか？それにはまず、あなたたちと私たちの立場を確認しないといけませんね。あなたたちは人類を救うという使命を帯び、この魔の地に突入した。素晴らしい、グレイト、称賛されるべき自己犠牲の行動だ。 Well, he's enjoying himself at least. だが、私たちの場合は事情が少し異なる。残念ながら、私たちは私たちのスポンサーとなる方々によって派遣された身の上だ。シュバルツバースという黒い砂漠を行く大将とでも言いましょうか。ある種のビジネスマンとしてここにいるわけです。ビジネスマン、 Yeah, that's what I'd call it. That's what I'd call it. ビジネスマン。重要なのは利益と富。I bet him must be like, you know what? I like you guys. 私たちと私たちのスポンサーに利益をもたらすものが手に入れば、それでいいのです。人類を救うためのあなたたちと、ここを開発に来た私たち、立場は違います。しかし、私たちの目的は反目するわけではない。共存は十分に可能だ。お互いの行動を認め、妨害をしない。相互不可侵を原則に。助け合うべきは助け合う。良き隣人たる関係を築きたいと思うのですが。You're gonna betray us. You're gonna betray us, though. I know this. そう。悪魔と契約することすらできるあなたたちなら、造作もないことでしょう。私たちは良い関係を築けますかな？ You know what?I'd rather trust the demons. これはこれはご挨拶ですね。なかなかタフな交渉になりそうだ。I'd rather trust the fucking demons. だがしかし、お互いのためにも情報を願いたいところですな。まあ、こんなところで出会った人間同士、無駄ないさかいを避けたいのは同意となるだろう。ただ念のため、調査隊の総意を仰がなくてはならない。
即答は待ってくれ。しかし、すがすがしいほどストレートな告白だな。金のために来たと。共感するところがないわけじゃないが、人類が滅ぶかもしれないって時に無駄なことなんじゃないのか。国連の使命を帯び、さらには地上に戻ろうとしているあなたたちには言いにくいが、地上ではもはや信じられるものは失われようとしている。国家を信じようが、神を信じようが、はたまた富を信じようが、大した違いはない。私たちや私たちのスポンサーはその中の富を選択したわけです。ズタズタの世界経済、危うい資本主義にとって変わる新しい規範となる富、このシュワルツバースに眠っているかもしれない偉大な力がその富だと考えてね。 Understandable。 つまりは新しい資源を手に入れて金儲けがしたいと。俗な言い方をすればそうなりますかね。とはいえ、人を養うのは富だ。それがあるうちは路頭に迷わない。それなしに社会、人間世界は成り立ちやしませんよ。まあ、心情の議論はこんなところで良いでしょう。交渉を進めたい。先ほども言ったように、あなたたちとは良き隣人同士でありたい。その隣人同士は私の知る限りお互いに問題を抱えているようだ。これを協力し合い解決すれば良い近づきになれませんかね。私たちが提示する条件はあなたたちの脱出のサポートです。そちらが抱えている問題であるバニシングポイントの探索に協力しましょう。まあ、もっともそのサポートは私たちの帰還のためでもあるのかもしれませんがね。それでそちらが欲しいものは。お隣さん、これまで散々有益な情報をいただいておいてなんだが、うちのラボの方から性能の良いフォルマサーチが欲しいと要望が上がっている。あなたたちが使っているフォルマサーチが優秀であるならそれをいただければと思うが。まあ、それくらいならなんてことなく取引終了となりそうだな。残念ながら、いただいただけではそれが優秀なフォルマサーチかは判断しかねるので、その性能証明とも言うべき未発見フォルマの入手も行っていただきたいのです。平たく言えば、新フォルマを見つけたところでフォルマサーチとフォルマ、その両方をいただきたい。我ながらずうずうしい申し出とは思うが、それに見合った見返りを出すつもりですから。さすがの交渉術だな。要求はシビアでありながら拒否しがたい条件がついている。ともかくこの件は俺たちがこの場で決定するものでもないし、さらに詳細を伺っておこう。では調達していただきたいフォルマの種類の話を。おい、ライアン、何が足りてない？あ、ジャック大佐、足りてないのは以下のフォルマではあります。一つ、ハイドロアップル。一つ、ココノエ氷石。一つ、X 金属。I don't know what any of that is. 以上、三つが我が部隊のラボから要求が出ています。I don't know any of that is.よし、わかった。その三つだな。お分かりいただけたかな、お二方。我々と相互不可侵の芯を結び、その上で協力関係を望むなら、今言った三つのアイテムをここに持ってきてくれないだろうか。そうすれば、あなたたちのバニシングポイント探索にも協力しよう。今提示した三つのフォルマは、セクターエリダヌスにあるらしいことまでは突き止めている。 Why do I have to go? I hate that place. この情報を活用して探索していただければと思う。我が部隊が邪魔されずに探索できるよう配下の悪魔に転送装置を見張らせておいたが、そいつの任務も解いておく。自由に通れるようになるだろう。条件は出揃ったな。 That was your dude? タイに戻って相談するとしよう。Okay.で、とりあえずの返信は更新すればいいのか。いや、ご足労となるが、当館まで来ていただきたい。更新の使用は避けたい状況なのだ。
少し前に何者かが私たちのシステムに侵入しようとした。それをやったのは我々の存在すら知らなかった君たちではないだろうが、トラブルにつながるようなことは控えたい。一手の間違いが死を招く場所だ。もしかしたら通信に潜り込むことができる器用な悪魔でもいるのかもしれんがね。うちの連中にはそう伝えておこう。更新はできないとね。では答えを待つとしましょう。命を懸けてここに来たのです。お互い何かを手に入れ帰りたいものですな。命、資源、平和、達成、友、真相、希望、あるいは覇権、まあ何でもいい。さてお引き取りください。これからの良い関係を期待してますよ。I don't trust him. 交渉ご苦労でした。これで感染反応の真意を確認することができました。ミッションカリーナの感染反応の調査の終了を承認します。相手はとんだくせ者だが、とりあえず敵意はないようだ。それでどうするんだ。奴らは相互不可侵をまずは要求していたが、協力を強制してもまず無理だろうし、ちなみに対決なんてことになったら勝ち目はないぞ。何しろ艦の性能が違いすぎる。 But it's a prototype。 そんなに違うの？レッドスプライト号とライトニング号って。見た目は似通ってるかな。レース仕様のスポーツカーとファミリーワゴンくらいの差はあるぜ。 Alright then。 俺たちのは所詮調査用、対して向こうは戦闘用。喧嘩して勝ち目はないね。相互不可侵の案件は飲まざるを得ないでしょう。合同計画を通じ有利な条件引き出しも試みてはみますが、おそらく彼らは受け入れないでしょう。それで奴らが望んだ貢ぎ物の件は？その件に関してジャック部隊が脅威となる可能性は高くありません。推定される彼らの技術力を考慮すれば、むしろバニシングポイント発見には有効だと判断されます。要求される資材を提供しフォルマサーチを譲渡しても問題はないでしょう。ジャックが協力と言ったのは嘘ではない。あなたたちに大きな反論がなければジャック部隊の要求をミッションに組み込みたいと思います。ジャック部隊への資材提供、これをミッションとして発令します。 I don't trust this motherfucker though。 要求アイテムについてはミッションログで確認してください。妙な形でミッションを請け負ってしまったな、ジャック部隊。正直気に入らないが、今は手を組むしかなさそうだ。 I don't trust them. I don't trust them. That's all I'm saying. I don't trust. Hello, sir. じゃあね。 All right. ゲートさん。There's more.
お前さ、あ、まずは、おいおい、お前さ、へえ、お前さ、忘れるな。All right. All right. Good calling. Cool. I guess we just go back then. Oh, wait, no. There's a teleporter right there. What am I doing? Also, now that this boy is done, that sounds about right. Yeah, but you could be that. That's real good as well. Alright. Alright, we're gonna... Because it was human snake girl as well, right? But, a tower card in Tarinda would be nice. But, the other passive is better. Alright, so you. And you. Okay, so... I want to get you back for this and this eventually. So let's. And Snake Girl. Maybe for that? Yeah, alright. I'll do this and I'll just get them both back. Where is she? 6, okay, so gotta get 15,000 to get the dude back. Alright.
Oh, I could do that. Yeah, I'll figure it out. I'll figure out what I want to do eventually. Actually, yeah, I may as well. Because that, where's that dragon going to otherwise? Other than that, nothing I particularly want. And I can just talk to one of those anyway. But should I? Eh. Combo. Okay, and how much to get the Dragon Boy back? $10,000. Alright, so in total I need $25,000. Nope, not a sick bag. I'll take that though. I can buy chakra pots now. Lovely. Comp. Titan, get him back. Dragon Boy, get him back. And I can use them for fusions later. That'd be jubbly. All well and good. 47. And when you're done, I can get you.
I will lose strength, but it's mostly because this goes into something better later on. Alright. I'd say that's good. I still don't trust that motherfucker though. I don't trust that man as far as I can throw him. And I can't throw him very far, so, you know.